Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil Fatihah. Ya na'budu ya nasta'in mustaqim. Sumaila dari Jamil Anbiya Mursalin sallallahu alaihi ajma'in wa ila hadratil malaikatil muqarrabin summa ila hadratil awliya wal ulama isolihin aina makan wa masyarikil ardi ila maghribiha wa ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani summa ila hadrati Syekh Abdul Wahab As-Saroni wa ila hadrati Sabil Ishaq Ibrahim Al-Matbuni seulih lana lahumul Fatihah. Ya kana budu wa ya nasta'in mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah il qadiril alimin nadiril khalim al jawadil karimil rabbir rahim munazzilil dzikril hakim wal qur'anil azim wassiratil mustaqim wassalatu wassalamu ala risalatil khadimir risalah wal hadi minad dhalalah al musarrifil mursali bi asrafil kutubi ilal ajami wal arabi sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummiyil arabiyil amin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi hudatil muhtadin wa ashabil ahyaril muntajabin wa sallaman tasliman wa hamdan kasiro amma ba'du. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan kajian kitab Minausaniyah, masih nasihat yang ketiga, yaitu Tako Ikiriyah, halusnya lembut riya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wa minha al-ibadatu bi qasdi takarrubi min hadratillah ta'ala. Fa inna dzalika kal amali bi ujratin. Qalu wa hadhil illatu ahfal ilali wa rubbama tarakka sahibuha ila qaribin bin hadratillahi ta'ala fa yuqalu lahu irji lasta min ahliha innama ahluha ma ya'budu wa ta'ala imtisalan li amrihi wa wafa'an biwajibi haqqihi ta'ala. Para jamaah, ini penjelasan riya yang sangat lembut. Wa minha lan iku tetap setengah saking tako iki riya, di bagian daripada lembutnya riya al ibadatu utawi ibadah bi qasdi takarubi, kelawan sejo peret min hadratillahi ta'ala, saking pengayuran Allah ta'ala subhanallah. Ibadah punya maksud untuk dekat dengan Allah, itu termasuk tako ikiriyah. Padahal nek coronang kelas iki wis perguruan tinggi, mungkin sing paling endek ibadah karena butuh dunia, mungkin ibadah di kelas SD gitu. Mungkin munggah maneh ibadah karena
tujuan akhirat menang swarga. Mungkin nek cara SMA kena. Ini al ibadah itu because ditakarubi. Ibadah karena berharap dekat min hadratillahi ta'ala, dari penghayat Allah Ta'ala, ini takwiriya. Makanya ini sebuah perjalanannya Syekh Abdul Wahab As-Saroni ya, dia dibimbing oleh guru-gurunya, dan dia karena apa menurut Syekh Abdul Wahab As-Saroni, fa inna dzalika kal amali bi ujratin, maka sebenarnya demikian itu seperti amal yang berharap upah. Jadi si beramal karena upaya memperek karo Gusti Allah. Masya Allah. Padahal mungkin ya ini kan umur kelas juga, kelas kuliah ibadah ini sih karena apa? Padahal ibadah yang berharap untuk dekat dengan Allah saja itu masih riya. Qalu dawuh sapa ulama tasawuf, wa hadhil illatu akhfal ilali, wa hadhilan utawi iki illatu penyakit akhfal ilali luwih samar-samar penyakit. Ini sebuah apa? Ya, penyakit riya yang lembut dan lebih samar-samarnya. Wa rubbama lan terkadang taroko munggah atau menaiki tingkatan sohibuha wong kang duweni penyakit mau, orang yang memiliki, orang yang berharap beramal karena dekat dengan Allah ya. Ila qoribin, kepada makom yang dekat min hadratillah, dari penghayat Allah Ta'ala. Jadi terkadang orang yang tadi yang ibadah karena mengharap dekat dengan Allah ini taroko, dia bisa naik ila qoribin min hadratillahi ta'ala, marang makom kang perek saking pengayonan Allah Ta'ala. Namun demikian fayuqulu lahu, maka diucapake marang murid man atau murid itu, irji lasta, irji bagi siro lasta, ora ono siro, ora keduwe siro min ahliha saking ahline wong sing perek marang siro. Jadi terkadang wis munggah, wis perek, tapi di situ diucapkan kembalilah kamu. Nah, kamu tidak berhak untuk dekat dengan pengayomi Allah, hadir itu ya, hadirnya Allah. Innama ahluha, tapi pamestine wong kang ahli parek barang Gusti Allah, maya butuh wa ta'ala, yaitu orang yang menyembah kepada Allah Ta'ala imtisalan, itu karena manut li amrihi marang perintah Allah Ta'ala, wa wafaan lan menuhankan biwajibi haki ta'ala, lawan wajibi hak Allah Ta'ala. Nah ini yang digarisbawahi. Jadi sing ikhlas itu orang yang ibadah yang karena apa? Yang memang karena dia tunduk atau manut intisalan li amrihi. Dia hanya beribadah karena memang nurut karo perintah Allah Ta'ala wafaan, dan dia menuhankan wajibi haki ta'ala lawan wajibi hak Allah Ta'ala. Ya karena Allah itu Tuhan kita sudah. Berarti ibadahnya bukan, nah tadi berarti paling halus kan wis ibadah karena memperek, itu aja sih. Takwa ya. Jadi krius ibadah saja ya. Makanya seorang Islam yang sudah balik itu minimal itu memang harus menguasai minim itu 3 cabang ilmu fikih,
Ilmu fikih iki nggo ngatur badan nggo kabeh awake. Semua tatanan badan diatur ilmu fikih. Dan yang kedua, akidah. Akidah itu penting karo ngaweruhi sing disembah. Jadi tidak salah menganggap bahwa karena banyak pemahaman yang tentang Allah, bahwa Allah asistawa, ngerti berdobor yang dhuwur. Ini karena dia akidah. Dan yang ketiga, ini harus mengetahui ilmu tasawuf. Karena ilmu tasawuf ini enggak rapi hati, ya. Malah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani, ya, kalau masih ingat di dalam kitab Sirrul Asrar tentang sholat wusta, ya, bahwa sholat itu sebuah munajat tidak sekedar gerak badannya saja, tapi betul-betul artinya hadir dalam hatinya, karena itu sebuah munajat. Hingga Syekh Abdul Qadir Jalani artinya memberikan satu statement faida qafal qalbu. Apabila hati itu lupa, tidak bisa hadir, batalat sholatuhu, maka batal sholat qalbunya wa sholatul jawarihi, dan batal pula sholat badannya. Ini karena beralasan di anal qalba. Karena sesungguhnya hati itu aslun, inti, wal badyun, kekal, tabiun lalu, anggota badan akan mengikuti. Itu di Sirrul Asrar. Hal ini kama qala sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana disabdakan Rasulullah sallam, ala inna fil jasadi mudghatan, bahwa ingatlah di dalam tubuh itu ada segumpal daging. Idza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Apabila ia itu baik, baiklah semua sekujur badan. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Apabila ia rusak, rusaknya seluruh anggota badan. Ala ingatlah bahwa ia qalbu, itulah hati. Makanya di dalam ilmu tasawuf adalah harapannya hati. Nah, inilah kalau minimal 3 ilmu ini tidak dikuasai, menguasai ilmu apa sing menawa dohir itu wis kepedenan ini betul yang dikerjakan. Nah, inilah bahwa Syahidul Wahab As-Saruni merinci, ya, beramal yang mengharap untuk dekat dengan Allah itu adalah sebuah riya, ya. Dan di situ terkadang sudah sampai, ya, baru matara koso ibu, seseorang itu kadang sudah sampai ila qoribi min hadratillahi ta'ala, sudah sampai kepada makom yang dekat, namun di situ dia dikatakan irji balio siro lasta, orang ketui siro min ahli, ya, dari ahli. Karena orang-orang ahlinya dekat dengan Allah itu menyembah hanya karena manut, intisalan, liamrihi, dan perintah ta'ala, wa wafa'an, dan menuhankan kewajiban hati ta'ala. Kemudian selanjutnya Syahidul Wahab As-Saruni mengatakan wa minha ibti'aul maqamati qabla buluiha aw ba'da buluiha walam yu'dhan lahum fi idhariha summa anna dzalika mudda'a yu'aqabu bihirmani ma'adda'u fala yanalahu ba'da dzalika abadan. Wa minha lan tetap iku setengah saking dago ikiriyah. Ini masih sebagian dari lembutnya riya. Iddi'aul maqamati, utawi andak won tapi ono piro-piro makom. Maksudnya beranggapan bahwa dirinya sudah ada pada satu makom. Makom itu kedudukan ibadah, ya, kedudukan kedekatan. Qabla buluiha, ing dalam sak durunge temeko iku makom. Jadi
misalnya hanya moco-moco wali abdal kuwi syaratnya ratu raman ini, wah nek mengkono aku wis wali abdal, padahal dia belum mencapai itu. Wa ba'da bulu ila, atau ba'da bulu ila, atau setelah dia mencapai makom itu wis tekan, padahal jadi urung teko utawa wis teko, walam yu'dzan lahum, lan ora den idini lahum sapa wong kang ngaku-ngaku iku fi idhariha ing dalem mertelake atau ngedengake makom tersebut. Sehingga ketika dilarang, meskipun dia sudah sampai ke makom itu, apalagi belum, ini tidak diberikan izin untuk membukakan, untuk menyatakannya. Ya, mudah-mudahan kita diberi pengampuran ya. Nek cara guru iso kan, guru ngerti ya ora, ada saya ngerti. Mudah-mudahan diampuni. Summa anna dzalikal mudda'a, mengko keri-keri sedune mengkono wong kang ngaku-ngaku yu aku iku den siksa. Ini sing jenenge dipanaya. Dadi nek ngaku-ngaku wong tingkatane mesti disiksa. Nanti disiksa baik di dunianya. Bihirmani kelawan den aling-alingi ma'adda'ahu barang kang ngaku-ngaku sapa mudda'i, tidak sekedar disiksa. Seseorang itu akan disiksa dan ditutup dari makom yang diaku itu, fala yanalahu, mongko ora bisa gayuh marang makom iku lalu ba'da dalika abadan, sawise mengkono-ngono ing dalam salawase. Masya Allah, disiksa tutup mutus lewat ngapura nih, terus ora bakal tutup makom sing diakui sawise itu selamanya. Hukum tingapuri kama juriba, barang kang dijajal, artinya sebagaimana yang sudah dilalui oleh para sufi-sufi. Artinya keterangan ini adalah sudah dibuktikan, artinya terbuktikan. Kama juriba itu sebagaimana yang telah dilalui, dia coba. Sehingga memberikan statement ini tidak sekedar artinya sebuah teori bayangan, sebagaimana yang telah dicoba oleh para wali-wali yang terdahulu itu. Kemudian wa minha mahabbatu ittila'in nasi al ibadati wa hiya. Wa minha lan tetap iku setengah saking dakwah kiriya mahabbatu ittila'i nasi, utawi demen oleh ningali manusia itu, dari oleh ningali sapa murid ing manusia. Jadi senang dilihat oleh manusia. Wa minha mahabbatu ittila'in nasi alal ibadati, ing atase ibadah, wa ghairiha, dan selain ibadah. Jadi ibadah ini seneng disawang karo manusa. Wa ghairiha juga artinya semua tingkahnya selain ibadah juga senang disawang karo manusa. Itu dako ikiriya, termasuk riya. Makanya Imam Ghazali di dalam kitab Ihya maupun di Bidayatul Hidayah itu
beliau memberikan prioritas bahwa waktu yang luang ya memang afdalu antasrifahu, utamanya memberikan tasrif itu, memberikan waktu itu fitolabil ilmi nafi, untuk mencari ilmu yang bermanfaat. Ilmu nafi itu ilmu yang bermanfaat, dunal fuduli, bukan ilmu fudul. Ilmu fudul itu ilmu sihir, ilmu nujum, ilmu terawang, ilmu panembahan, ilmu sing iso medhek-medhek, ilmu fudul. Alladzi akaban nasu alaihi, yang orang itu mempertahankan dari ilmu fudul itu, wasammahu ilman, dan padha ngarani yen ilmu iku ilmu sejati. Itu sing laris sudah wong pinter kan kaya kuwi. Nah, ini masyarakat mempertahankan. Itu termasuk ilmu fudul. Itu nang kitab Ihya. Nah, kemudian ilmu yang nafi. Ilmu nafi itu setidaknya ada 7 cirinya. Iya. Setidaknya jajal kuno kuwi mene aku ilmu kuwi termasuk ilmu sing manfaat atau ilmu fudul. Setidaknya ilmu nafi itu mayazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Iso nambah wedine marang Gusti Allah Ta'ala. Kuwi mesti ilmu sing manfaat. Kemudian yang kedua yazidu fi basirotika, nambah yang dalam basirotika, apa pandangan mata batinmu itu biu bi nafsika, lawan roh biro cacate dirinya nafsika. Itu dengan ilmu roh cacate dirinya itu orang kalau cacate wong liya. Sebenarnya kalau cacate wong liya ngaku sing bener awake dhewe, tapi awake dhewe tak aku ngono. Ini bagian dari ilmu sing betul-betul ilmu yang manfaat. Kemudian yang ketiga wa yazidu fi ma'rifatika, iso nambah kemakrifatane bi ibadati rabbika. Ya, kelawan ibadah marang pangerane, artinya setiti anggone ibadah. Nah, itu. Dan yang keempat wa yuqallilu min rabbatika fid dunya, lebih sedikit rasa cintanya kepada dunia. Selama ini caca, kalau ilmu sing waliane mengajarkan ini iku bodone akeh ini itu berarti waliane ilmu nafi. Karena standari ini Imam Ghazali. Kemudian yang kelima yasidu rohbatika fil akhirati, bisa nambah rasa cintanya fil akhirati, ya, di kehidupan akhirat. Caca butuh berarti itu manfaat. Kemudian yang keenam wayaftahu basirotika bi afati amalika, ya, bisa terbuka pandangan penglihatan hatinya itu bi afati amalika, lawan cacat-cacate perbuatannya, hatta dari zaminha, sehingga bisa merekso dari cacat-cacatnya ibadah itu. Dan ini yang kunci yang nomor 7. Imam Ghazali bukan menyoroti kepada ulama-ulama yang usuk, tapi supaya muridnya itu kalau menjadi ulama yang 7 ini penting, tidak menjadi ulama usuk. Wa yutli'aka ala makayyidi syaiton, meruhake apa ilmu ing sira ala makayyidi ing pira-pira rekoto yen setan. Jadi bisa ulah rekoto setan wa gululihi, dan tipu daya setan wa kaifiyati, lan tingkai setan talbisihi oleh baur alal ulama isuk ing atase ulama-ulama yang jelek. Terus orang terus ngerti kedua itu terus nginjen-nginjen, enggak. Karena berharap kalau menjadi ulama supaya menjadi ulama yang benar. Nah, cirinya itu Ihya. Nek kiai mesti wis kudu tetap Ihya. Mungkin ngulang awake dhewe, tapi nek diulangke aku urung sing iki urung tau ngundai kesorot, karena diantaranya banyak, tapi ada 2 ciri ulama usul itu. Yang pertama haisu akalu dunya bidin, mangan bondo donya syarat agama. Jadi sama di kiai men siji nek itu lawan. Yang kedua wattahidul ilma, padha gunake
bondone dari atau wasilatan ila ahli amwalis salatina kanggo lantaran dedalan hasil bondone sultan atau penguasa. Jadi golek pengaruh men medhek karo penguasa men bisa lancar rezekine. Lah boleh termasuk nggak proposal itu sing orang ngerti. Tapi aku ora tau nggak proposal iki yo. Wis tak derek dhewe. Lah kalau yang maksudnya menek kudu digawe merjo. Tapi ora dibukake, nggih. Itu perlu hati-hati. Makanya ilmu nafik ya. Ilmu orang ngerti yo, ngertine ilmu niku kan sing jawab wong pinter. Nggih. Niku ono standare. Qala Syekhu Abdul Hasan As-Sasili rahimahullah taala. Qalu dawuh sapa Syekh Abdul Hasan As-Sasili rahimahullah taala, semoga Allah merahmatinya. Min adzurri syai'in al muridina aksaru minal a'mali sholihati la'allahu yuhmadu ala dhalika. Min adzurri syai'in iku setengah saking luwih nemen-nemeni oleh melarati. Artinya ini akan sangat-sangat lebih berbahaya alal muridina ing atase para murid al iksaru min a'malis sholihati ngakeh-ngakehi saking piro-piro amal kang bagus la'allahu yuhmadu ala dzalika menawa murid iku den puji ing atase mengkono-mengkono ngakehi amal solehat. Jadi memperbanyak amal soleh ini bahaya harus supaya dipuji. Ini lebih berbahaya karena Syekh Abdul Hasan As-Sasili itla yazdadu karena ora nambahi sapa murid bikasrodiha kelawan akai amal bagus iku illa angin tarudan iku tematuhaki saking hadrati Allah Ta'ala wa maktan lanten bendu. Alhamdulillah. Jadi kita mulane nek orang ngerti orang ngaji tasawuf ya ngakeh amalnya akeh perkara apa cuma menopo menentuk pengalaman namanya itu tidak sekedar aja diganjar, dia malah dijauhkan dari Allah dan dia akhirnya dibentuk. Sidik po menentas setelah ngerti sidik po iki karena memang sangat berbahaya. Makanya nek ora pernah mantep Pak itu bocor. Mulane sidik po sing betul ikhlas. Wa hadza yakhfa ala kasirin minal muridina. Wa hadalan utawi ngakei amal kang bagus yakhfa alal kasirin iku samar ing atase wong akeh minal muridina kang tetep saking para murid. Jadi hal ini betul-betul samar. Jadi kebanyakan orang dari para murid tentang berbuat ngakei amal soleh tapi men untuk pengalaman itu betul-betul samar. Kalau nestik baik dan menurut samar ngono kuwi itu malah untuk bendu bodoh. Wa min huna lan krono iki paling membahayakan aujabu podo wajibake sopo ulama atau para musyid alal muridi ing atase murid al isroro bi amalihi kelawan ngumpetake kelawan
amali. Jadi karena ini itu sangat berbahaya, maka para mursyid memerintahkan murid-muridnya untuk isroro bi amali, ngumpetke amali hasba tokotihi. Hasba itu menurut kekuatan ya, hitungan jadi mengatasi wilangan tokotihi, kekuatan murid. Itu oleh ngumpat kayak menurut standar kekuatan murid, hatta yakfa, hingga kuat sebuah murid wa tamakana lan mapan sebuah murid. Ini karena sangat berbahaya nih, sehingga istilah diumpeti perbuatan baiknya itu malah diumpeti, orang-orang yang ingin dipuji. Wa qala aidon lan dawuh Syekh Abil Hasan Asasili kelawan malih juga ya, aidon itu juga bahasa misalnya rubbama yaf'alul muridu amron, terkadang ngelakoni sapa murid amron ing siji perkara yuhmadu alaihi kang den puji ing atase ngelakoni perkara iku wala yaqsiduhu lan orang duwe sejo sapa murid. Jadi terkadang seseorang murid itu melakukan satu kebaikan tapi dia tidak bermaksud untuk dipuji, tapi dia dipuji. Wah nerano kaya fayadunu mongko nyono anahu stune murid mukhlisun, itu wong sing mukhlis. Jadi orang ingin dipuji, barang krungu barang dipuji dia mengabaikan, tapi dia menganggap dirinya nek ngono aku wong sing ikhlas, aku ora karep dipuji. Wal halu anahu muroin, dan keadaan yang demikian sesungguhnya murid itu muroin riya. Orangnya dipuji, barang itu dipuji dia mengabaikan, tapi dia menganggap nah ngomong aku wong sing ikhlas kuwi hakikate riya. Wadhalika ka'ayyarudda masalan mayutihi lahun nasu ta'affafan fayah maduhun nasu. Wadhalika lan mengkono rupama yaf'alu ka'ayyarudda kaya yento nolak masalan umpamane mayutihi barang kang mewehake ing murid lahu marang murid annasu ing manusa yu affafan krono ngrekso, yu affafan affah karena menjaga kehormatan, wa yahmadun nasu monggo muji sapa manusa, artinya begitu. Seperti halnya ketika seseorang itu dia menolak pemberian dari manusia. Karena apa? Ta'affafan, karena ngrekso awake, karena apa? Menjaga harga dirinya, menjaga kehormatannya, dia tolak. Fayahmadun nasu. Terus wong dipuji. Kae kuwi jawi tulung kok anu. Aturane ora gelem nek duit-duit. Padahal dia nolak terus hanya dia dipuji. Ala dalika fayusfi. Yang atasnya mengkono-kono nolak fayusfi, maka dia itu mendengarkan atau nanggapi dari pujian-pujian itu. Padahal dia nolak. Terus anak kaya wong hebat nulungi po di WB itu gak. Nah, ketika seorang itu fayusfi, dia itu mendengarkan atau senang dengan pujian itu ilamatehim ya, kepada pujian itu oleh pengalami masyarakat, bayar jiku
amaluhu mongko bali amali sapa murid utawa soman ila riyai marang riya. Padahal jadi kurung tok senang yo mau ikhlas itu kembali kepada amal itu kembali kepada riya. Walau lam yaqsid dzalika awalan, senajan ora nyejo sapa man mengkono ing kawitane. Jadi dia meskipun orang dikarep dipuji, tapi dene apa menanggapi pujiane kuwi nek kaya ngono kok hebat utawa wong kae tetulung ya ora gelem ngono. Ora usah tambah kene, ora usah wae tambah kene ya wis luwih maneh. Dene karo mentul-mentul ora wis ora mlebu kelas ya. Awalnya tapi kene. Ini harusnya kaya ngono. Wong-wong ya nek sekrungu kan ya berusaha untuk lebih bisa ikhlas. Wa minha tarkul amali min ajli nasi. Wa minha lan iku tetep setengah saking dako iki riya tarkul amali utawi ninggalake amal min ajli nasi saking arah manusa. Aku sengaja ini makan tak ora anu lah. Mundai kata iya to nek Jumatan weruh manusa nih. Niku ninggalake amal sing karena manusa. Qolal Fudailu bin Yasin, berkata Fudail bin Yasin, tarkul amali min ajli nasi riyakun. Jadi meninggalkan amal itu karena arah manusia itu riya. Jadi malah riya. Jadi aku enggak iya mencuri malah riya. Wal amalu min ajli nasi syirkun, dan amal dari karena sisi arah manusia itu syirik. Wal ikhlasu lan utawi ikhlas iku ayu afiyaka kuyento nyelamet lagi ing sira al haqu ta'ala sapa Allah ta'ala minhuma saking riya lan syirik. Jadi ikhlas itu ya memang nek Gusti Allah nyelametke sira saka angel memang ya ditulungan. Yang namanya ikhlas itu ya engkau diselamatkan oleh Allah dari sifat riya dan syirik. Wa makna dalika lan artine mengkono dawuh kuwi anna man azama ala ibadatin iku sedune wong kang dikarep asal wong kang sejo ing atase ibadah wa tarokaha lan ninggalake ibadah mukhofatan krono kuatir ayyarohan nasu saking penyawane manusa bahwa murain mengwiriya jalur bisa dipahami lagi. Jadi seorang yang duweni karep ibadah terus dene ninggalke ibadah kuwi karena kuatir disawang manusa bahwa murain itu mau arep mangkat Jumatan ya, tapi aku mau malah gitu ya aku sama manusia nek karena manusia itu malah itu adalah riya. Li anahu taroka, karena sesungguhnya meninggalkan ibadah itu min ajri nasi dari sisi manusia amalau tarokaha. Anapun lamun sopo manusia meninggalkan satu ibadah liaf alaha rono ngelakoni marang ibadahku fil khalwat ing dalam kasepen nang sepi fahada mustahabun mengutawi iki den sunahake. Mustahabun itu mulai dicintai, makanya itu wis disunahke. Ketika artinya beribadahnya itu
dia melakukannya itu di tempat yang sepi, ya. Bukan karena manusia, ini adalah mustahabun, mulai dicintai. Illa antakunu fardhutan au zakatan wajibatan, kecuali peribadatan yang wajib, yang fardu. Antakunu royento ono faridutan iku ibadah fardu au zakatan atau zakat wajibatan yang wajib. Nah, kecuali perkara-perkara yang fardu kaya zakat yo ora umpetan lho. Fardu zakat bareng ora umpetan iki ono kecualinya. Wa yakuna mimmayyukda bihi, atau seseorang yang diikuti oleh masyarakat, sing panutan, sumbetan. Fal jahru fi dzalika afdalu, monggo ngedengake jahru atau ati fi dzalika kelan mengkono-mengkono perkara-perkara yang fardu atau seperti zakat yang wajib, ada yang menyatakannya, menzuhirkannya, ada yang ngedengake, itu luwih utama. Wa minha hikayatul a'malis sholihati, wa minha lan tetap iku setengah saking dakok iki riya. Hikayatul a'mali cerita, hikayatul a'malis sholihati ceritakake amal kebagusane, allati waqa'at fi azmani madad, yang waqa'at yaitu sesuatu yang waqa'at sing tumiba fi asmanin ing dalem mangsa madad kang wis lewat, menceritakan amal kebagusannya dalam waktu yang telah lalu, walam yas'ur biha ahadun, dan orang ono sing weruh suci wong kono critake kebagusanmu pada waktu yang lalu, dan orang ono wong siji bae sing weruh illa ligor di syar'i, angin krono sejo bangsa syariat, bangsa syarat. Fa inna hikayataha mustune critakake amal kebagusan iku bihoiri hurdin syar'iyyin, kelawan ora krono bangsa syarat, yaruduha ila suratur riya ibiha, mau iku iso ndadekake marang gambare riya, kelawan itu kelawan critakake hala amaliha ing dalam tingkah nglakoni atau nalikane dia ngamalke. Ini sedikit sebab tadi model-model artinya bentuk lembut-lembutnya riya ini dipaparkan oleh Syaikhul Wasaroni. Angel kabeh itu pertama. Lembut. Jelas nek mau sing riya sing cetha nih, mujarrad sing riya sing cetha arep pamrih jelas itu ora. Iki sing barang sing alus-alus. Nolak pawe rono njogo harga dirine. Barang dialem ya ngrungokke. Iya kene tipe maneh teng riya. Critakake kebagus amal bagus sih. Masa sing lalu, padahal ora ana wong sing weruh, tapi nek critakane demi kepentingan syara, artinya supaya menggairahkan orang untuk berbuat baik, boleh. Tapi mau hanya ceritake lho ngene. Oh, biyen aku yo ngene apa nek kuwi tur critake apik wae ora kanggo, nek critake sing elek. Aku biyen aku ngene aduh wis ora diceritake. Tur aku ora weruh kowe biyen kowe apa ora weruh ora critake. Oke. Iki muga-muga sithik-sithik. Sebab wong awam niku urip niku terlalu sempit. Orang hidup itu seorang itu masing-masing untuk kepentingan diri. Dia berbuat ya sing ono menguntungkan diri itu orang. Padahal hakikatnya
hidup nek kamu kan lebih luas akan mewakili sebagai khalifah fil ardi. Hidup itu untuk orang lain, sebanyak-banyak orang lain. Nah, terus saya mikir kamu sukum lewat itu orang lain yang banyak akan memikirkan kamu, tapi kono kan sempit ya. Nah kau di ya wes itu berubah angel, berubah. Makanya Rasulullah SAW hadis yang diriwayatkan Aisyah bahwa kalau dia melihat satu keadaan sing kurang menyenangkan, dia alhamdulillah ala kulli hal, dia akan selalu memuji kepada Allah dalam semua keadaan. Jadi penak kabeh gitu loh. Lah nek lawane ya ora penak kabeh. Wong diwe nikmat ya ora penak. Arep tuku mobil iki gebret. Cokono ora? Lah kok nek ada musibah kuwi. Arep tuku tanah iki gebret gitu lho. Arep gawe omah gebret. Lah wong diwe kenikmatan malah ribut terus. Lah diwale. Padahal nek Rasulullah alhamdulillah ala kulli hal. Iki bentuk suatu seksa sing jajal di BBC. Ya. Di BBC. Lah jajal nek kena musibah ora kopro. Wong diwe kenikmatan kok ribut tau. Ojo piye Pak mobil ribut. Bojone jare sing piye anake sing arep duwe kenikmatan iklan iki sithik. Jadi niku termasuk neraka wel. Fawailul lil musallin niku termasuk nang neraka wel iku sing salat sing pri alladzina hum an salatihim sahun. Kuwi sing salate lali dalam artian satu hakikat bahwa ketika kita ya 1 menit aja kita tidak ingat sama Allah, kita akan tersiksa dengan neraka wel. Saya yakin wong sing ribut kuwi mesti ora kalian terus di Allah. Tapi nek kalian mesti Allah jalur petunjuk. Ya, nek wis diwe ngerti ilmune ya wis kok bingung. Kok ilmune kabeh aku istiaroh. Sing disimpas. Nek sing duwe guru tahun gurune nek anggap guru luwih bareng. Mestine apa ya? Itu dan mesti kelalen. Karena fawailul lil musallin. Nah, wel. Kalau yang namanya ada secara hakiki sholat itu 24 jam itu iring terus ya, termasuk itu mudah-mudahan ya sidik-sidik misu manfaat mau ilmu nafi ya, umpama kita jarang ngapuro sing itu karena ketidaktahuan ya. Orang ngerti ya bagaimana orang ngerti sebab orang hidup itu apa ya supaya urip itu sesuai dengan sing mau merui, sing mau woco lah. Ketika artinya kamu itu dibesarkan sing beruntung kan dibesarkan dalam satu keluarga sing diberoke sing standare. Nah setelah kowe gede urip iki lho aturane sing suwe konsep daripada agama. Makanya tadi fikih itu mengatur semua tubuh. Ilmu fikih itu pokok harus endi sing ora diatur. Arep revisi diatur, mangan diatur, bergaul diatur. Sampai keluar diatur berat, diatur. Itulah oke. Nah kemudian kalau ilmu akidah harus, karena akidah itu bentuk suatu keyakinan yang disembah, dikenal ke karo asmane Allah. Men ora salah ilmu akidah. Banyak kitab-kitab akidah, termasuk kitab Huwawah yang kemarin itu kitab akidah. Ya itu bukan kitab tasawuf, tapi kitab akidah. Sehingga betul-betul bisa artinya memakrifai. Setelah itu baru dapat tasawuf. Kuwi telu wajib. Karena sama menguasai 8 cabang ilmu ya ulama ilmu. Kuwi telu ki wajib wong sebalik. Terus lalek hujatul Islam itu 13 sampai 14 ono standar ya. Ojo mau tahlil rodok yasin ulama ini. Ono standar ya, kono telu minimal itu wajib itu harus punya ya. Mudah-mudahan bermanfaat dan kita diampuni dosa-dosa kita karena ketidaktahuannya, dan kita berharap dikumpulkan dan orang-orang soleh. Karena ketika orang itu bertorekot, timbangan itu dibanding kalau timbangan orang-orang soleh. Tapi nek dhewean iki amal timbangan iki bobote ulama ora ngerti ya. Mudah-mudahan kita selalu diberi artinya istiqomah dan kita bisa
besok meninggal sudah Fatimah. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajaluna biha min alil min zahiran wa batinan wa tasuna ibadika sholihin fi dunyana wa urana wa ala alihi wa sahbihi wa salim fi dunyana wa urana wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-qawiyyi was-solihin amali bi syafaati kanjeng Nabi wa bikaromati Syekh Abdul Qadir Jailani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajaluna biha min alil zahiran wa batinan wa tasyuruna bi ibadika sholihin fi dunyana wa urana wa ala alihi wa sahbihi wa salim fi dunyana wa urana wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-qawiyyi was-solihin amali bi syafaati kanjeng Nabi wa bikaromati Syekh Abdul Qadir Jailani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajaluna biha min alil ilmi dhahiran wa batinan wa tasyuna bi ibadika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa salim fi dunyana
warahmatullahi wabarakatuh.